moyo kai unokobeka chindunda chinyenge chance yao yobugwi penko nigo yanchireni kiombeja PCLB ni namba ya 002660 egosori yeye ni yabantoa bali miaka 15 guchi igoro. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Mwanjumo leo Ndizi TV na nekaronde tubwate asema mbi yaboni gali tuko lia aramisi bino botambero madena lituko lia aramisi neri tuko lia Richiko nando Wakili na hando ikira ase studio dina na otena ngori na turto so asema ya kabiri ya magazeti lakini wale sali Wakili ikire ndo chikunya gendera pone wanda kwedi bana genda na bwe nyore kopi yao ya bene asigase igasete iribwanjete bwe somere konyo ajisa jeri Richiko jekire na Wakili nando bina koli ira otena ngo ikira niare nando utigire merobiri ndapo ate menge bana ngeresire lakini wena kirina ochire ara tobo semia ka singe Richiko kera na ali manyete erora tuigiria sini nando twali manya asimerobiri yakira litugo na kware nande asinjira ya bene asirituko lia misi Richiko tora kwa na biratato asinjira ya bene rero turamnyoka sinine sariye biro bitu bikomnyoka ne sariye merobiri menge asirituko lia rero Wakina bwate merobiri na enzi yakine ni bwate merobiri Wakina ne na bwate merobiri na uchokora konende ngorero turi bagali ya bene naye ora manya okeri ora gani kobori Wakili bado na bogotoma wetera SMS number ya 0792192834 abokumubori kiara ni gali round tetari rasmo mubori kirigirengete kirtu kwa ntukira kwa na bokumubori kirota geto manye kiringete Richiko asense yaito ya Kenya gona kwale ni kandike komi choshouta na tokubata nera kwene kuna mulugine chibicha go jera senjera bene igo tatusuke mbaka omwerio enero Ndizi TV bwansumu gustia mweri baga Wakili aratukwani asemambi yabone Wakili metikira litukonya toromagani bono kora mukwani ene bagonyoro muntu na rotuni oromagani mbiya mono abancho baligereria na bategereri nche samarieta Morara George Bwakuma omo changamuzi bwa mangana yeke katiba ne gesheria omo advocate we high court ya Kenya omo koraria somo chobosongo no mochio Nairobi nande ngwakera mbia mona Ndizi TV aso korua segment ya tutwa twerera ni asama ngane Richiko na no ninche karona nkoirana na chikorigereria recap yege epindi yeke chiza chiabo tuko na bonkorora na negoki asengecho ya enchera na menta obumanyi ase abantu ba mwanya getinge Buya sana biono gomwa jumuri ko ibirina otore na Wakili Jochmo George Morara kumara kindo yintu kumara Jochmo garo asikoso ko shota ni akera kingo otore nera siri tukira lero asemambi ya abone Wakili metisara nero ujore karanza arinda kinabwa ata matanga abatorkura tome ngora eta sini ntume so ase tukwa na berata so siri tukira lero kono majuri tukira lero tuju kwa na the space of a child libaga liyo mwana ase Kenya ituko sa society torrembiri bibi mwana takere ko kora space ya energy kono tutaraiko ko kwandure bibi bitatu tumago jo ikase topic yo yeritukuria lero litangani esabari yo mongna Jane Barongo gochirgo ikero mweri kero ara ni gumambia bado nabotogendete gutenena ne family ya oyo minto Sara nande nengora yeito abere to komotomera nande nindoche obolitombo alenga se billion nyagetari so lakini kunya gokebole biyamona sabanchu abaligereria na abasane na abairi bado gotote na watana Sara totenene naye omonene ayo muchibontita omorembe abagate chinga kiechi cyobosirio mwanjo mama nande to kubasabera na batware okubwa baada yoko mwani omongena ande aira nego ikaransa na intuga munabire gakoba oyo muboko mwandelezi bwege pindi yake so Sara no muchibontita pole sana abanchwa abategereri abasani abairi pole sana igona itu tu mengora itu ni sakya nande anelase umuroberi Richiko
ndio tukutuma engora yetu tukenya saba bwere asenjira ya bene mondo tuzose mangana yeri tukurero wakira mangana mange agenda tukorekana imina isko ya Gusii tutareka sense media finance act ndaranande ya matuko atano abere amatuko atano paka Jumatatu nari wa musi uchikurwewa lakini tuturagira naso turajakera Gusii gaiga naro ni kiama kia UDA batwaro musangana sense media anebuna ogotobo semia kurwa sense media mba chali bagakora musangana sense media ya monarch tukamachikora no musangana oyo no tu ano kongusana na gete goke karano no mubunge nyari bari chaje na atinete akamochi bari bagosororo bagadena rende kire kiama ngibwate Richiko liaye boigo na roje nonye no mo jivu soro kago kwanira kirivo mbete style getari nande kirivo mbete mede no Wakili ari lakini turaja kirangu sairi chanda na hata abantu na barakanyake kire kiama ngibwate Richiko oyo mento Brighton amangana zairi chanda akwanete igari amangana zairi chanda ibona sogo kwana se Gusii nero mubungo mutangani webekire angene Richiko se katiba yetu bune wote etabie ya chire bono iga yekero chikura chikohera abantu bonchoreri omorengo bachaka kwebeka bare chisese cyo rosana bonchora baba chingondi ekinege ntugete tikiragererigwe nande tonchoke kurwaso kwegenoko UDA njabwata babatenena na UDA ekero yarenge asama tobe ekero yarenge gusugumwa nesigare kali eri arweto ekero musike president bonaiga ataire ribaga lyonse rinde lyonse ya serikali kero moridi bwo musike Uhuru Kenyatta igarenge Raila so abantu bali batenete na Ruto na buba bwente ko bangena chikoni usangene sitting room hoping kurwe kiama gochagozoa enta tenkobori tinta tukutumia marieta lakini amonda atarie campaign ya Azimio region ye ngonyetenenete omusikongwa orenge mpaka etagi abekiro buna no minister uchikobase serikali egochikosoya ya Raila so na kiako genda se UDA achikusukuma abandi mwarenge ime UDA abasukuma uchisiko ya etabia eki zahiri akwanete monto tayo zahiri aramete ya tiga zahiri asikubuno mochumbe onyari bari chache eki zahiri akwanete ne kikera se katiba nandike kabase sheria yebyama okunyago kucharuka goika kuri goike chingaki gogokorwa ekero kwalenga Azimio tigara Azimio ekero kwalenga UDA tigara UDA so na kyotege togenda gwekero kya mutu asomo kutano UDA kwarenge naye kwari kubasuma na kwe gwete zaire atabeta ngwaturwane tingwato itete sana lakini twago karibishira so ogo karibishwa community na ndo chiko tosukuma na no bugambyo tagete bo karibishwa community na ongwae na ndacho takekero kwari aye gwega siase UDA omosikeruto ntomosigete nere muraibwense tigakore egasi yaye yokora abantu bali batenenete nere chigasiri tangani aba bande tokunya osokurumaega tigatoganya bali abatangani baraye kuri tangani biya sana Wakili kwa kebekire byabo esali ibiro bitu birugena na magdo jigo kwanira na roje domo murai usejivu wib nere sirwana zosoro romo bunge usauti mugirango nere na kwanete kirifo mbeto yoro Wakili ekerolinde mangana ya ADBB nokora nende na tete nere na bwate obotena osinata gede ai wikirugede akamotina yaya akamojina gwarakana shakahora na kendora shakahora bintebyo yarenge buya umurayibu nere go kwana mangana ali nandiko tebi ombeta boy Brighton ndugu tianko mbe buna osoro no Wakili Cliff ombeta no Wakili lakini ase obo Wakili obweto ntubate ngento ke kuru kwa maskani asoriore omonena asore asogosobo Wakili so osoro litangani none ka toko na chishare orio tangani tuko osoa kubekerwa gopia utware P105 license yeto umutangani nero anchira kwana mutu yaba bandi tutarakwa na bari chikorito rwata so osoro no ko mukyo monwa go criticize ombeta neri goso ombeta
nomo wakili bobo zoefu nomo koreri bwe miaka emenge eyo kageshaine osora akora aenda ngora asokumo asokumorage kyara kumorage kyara egento gya kabere abo wakili ntobwate kina osento bwate Richiko gete eri koruku cab rank rule nakinadeba cab rank rule erina togotangu na onde bwansi usina kende yonsi ko wakilisha umotumiwa usimuntu onde bwansi asekina so Cliff Ombeta ko enda gusikane kina ya shakahola kya Mackenzie usege Ezekiel ya neri Richiko litwancherete na totangiri ko represent montonde bwansi so osoro ne betake Richiko liria camp rank rule monyororo toyo busentango teyo yo botanga Cliff como gotanga mo wakili okoregazi Cliff Ombeta nice ine koba director of public prosecution yes na bwateri tangani miakeri etakeire na bwateri tangani no advocate na bwate uzoefu na bwate experience kirike bolirio na bwata masakara alia como aribaga achor como director of public prosecution so ingi togoteba aba gusie to bando support yo minto tali to bando kumurwa so Cliff tigarwa masakara appointing authority public service and eringoria masakara we asiabo lakini goja konchora mangana ya appointment ya public prosecution asumo kutano ase chiro ya mbobe na ande bone tu yakabere kero osoro atagetie Cliff Ombeta eyebono na ande gotoirania ya chiareta obororo bwe obokenyomba abantu benyomba ya bonchari ebaberete baigwete na oyo gatete gutanga oryo itubwe koyo moturucho ranyoreriba so goikas chief whip omate chief whip osoro ne national leader omate enini ya hierarchy ya bantu bara ridie president ise ko bateyo Kenya bona iga osoro no ara sera ini eyo mate as a chief whip ubugati go chances is one of the senior most members of the government right now so osoro tabwantu ko chabente bisinini kuri nyarigeri bietu byansa ya gabwantu ko bamaiga gabwantu kururibaga monto ndi bwansu kurwe nyomba yetu mwanya getinge anyore ribaga ochimutu kero monto mwanya getinga anyore ribaga nincha na anyore ribaga no soro anyore ribaga Ugagirte bano abantu banyoro bose myubuya sana simambia bonisa ari branda wakiri nataka turasuka bostio sinini turarana abantu bare ba mochiri osingwana jeje gukwana kana mugabana ba county ya Kisii paporarati na jete naba MCA nze ya China nani gatumigete chibese maminja yeri chiko chiaba Kenya gose chumo gusijara karamagendero batumira 60 billion bagara majina bono maminja neri chika jete kwenda sensema ya China na main bono tiga tuirane maiga turigereri report ye gose source ye ya mangana una arati na tumiyete chibesa 60 million chia uma kogenda China ngayeruet ntobwate controller of budget ntobwate auditor general barure report egoteba una arati otumire chibesa bobechie county ya Kisii ndindarura report tirarwa aya ntubwate ketengo kya EACC ye obokurumi ye buchunguzi DCI ende koiguri ye ukwana na basanchiri chatumikire bobecha Gusii teyo yakwanire eyene propaganda Richiko yo utaka koro kya bantu obobe bwarati ango atwera na maiga turigiriyo bobo nantonje kuturigiriyo buya obuya bwechi safari echi kyabarai ebara ase serikali ya Nairobi yo Mosikeruto daktari president nechi serikali echi county iye koro ku page marking negento kyancheire as regulations nchobo teneneri so aba member be assembly kwanda China page marking bachieto negento kyancheire no na aba bagukwana egente getanga narura barayi babire batatu bagukwana na neri goso gosenkieke ya korera tuboiga aba jumba abakogenda abo ukwana barabarai digere chisabari ba chire isiko ibere isato America UK South Africa Nigeria Egypt
aba barabwo nebesa baibete gose batumite bo Bye, tumete mna kero tumeka. okay bona aratirende uti abekiruna arati gachiete China na ndi twamenya kunyira ni yake twote na gachiete boko yoyo rendo nyarati agenda Mexico osaende Brazil ndiro linki tware gutamira chintamira no chibwente kobo page marking na kugenda korana page marking igero kwanda korana kia bali bandi babwate amagendero gose bakoreti obokorero bwabo borobuya nki bakorete ekina intutorache to tokore asetayo Richiko likanete gukora page marking na ndi nyoraiga public officers no ne governor omate clearance yayo kwanda China igetiri na serikali ncherateye governor yayo soka kuruisiko agenda isiko ncherateye CMC chiri cyari gwanchero kigenda isiko bila koba sanctioned by a serikali yenyene Iyo mbanjire kogenda Ebye sana nabo korigereria na visa kie baire to a visa is not an issue a visa ntibwate chi currency ne bwate na ibaga kiego kwa yogo soka kurwa senseju so chi visa cho kogenda na koira na gochense yito tari gento ke bwante ko begezingizio kogenda ne visa buna no mutari kwagenda tari imocho lida atange na tochi ko wakilisha serikali asoko genda umosike mo president lidi acheta matanga ayo mo Queen Elizabeth kera cheto kera koleta matanga udina matanga cheto onye togote na rendo musike nere na matanga cheto ta koleta ko matanga komera na barai babere batata kore gasi getango nke so 60 million osena chiba 100 million igo chire budgeted for cha page marking echino na barai bare chi serikali aba obsaba na ba serikali bako guri bona genda Germany genda China morore ke okoro moche na intutu chekoro sa kerto digerta se mangana ye county ka to ringa kuroro amangana ya public service board emaita bantu mbaro konyara monto ugure ringa rakutara takura buya na interpretation ye Richiko metene nkongwa ke a story bali tutara manyambuya Wakili public service board ye county ngakierere kinakiri mata mangana ya na record na ande aseken ncho yo mo scanete na engira ne ndo nya kwanda wa nche no onda se select committee eliare go pokea chi application chogo chore public service board ya Gusii omuskarati na nchole to igo tori chi member omo chairman utakuru kununga omo member ndako Dr. Jack Nyanga omo member ndegakuru kwa Joyce Kemunto omo member ndegakuru ku Nyandoro na nche George Morara bwakuma so advertisement ya ringi chumatatu area as chinga seti a process chose in chikolire lakini kinankere ke abekire na aba service board ya rusetibwe ne county assembly so kineki nkegendrete as a court ya employment and labor relations before mo judge okurkuradido nkegendrete chio dagete chia sabire chikarwewa as a court ya Nairobi nchia rusiguo na ke process ya chakera lakini ababa bataisa negati ababe service board na wakili babo bakagenda se court of appeal so a court of appeal igoro nero yana chete egateba muna ekie oko a service board obo chori bwaye ekina kirikira ategererwo kenachwe chitariki 10 cha August na die judgment yekare kende gyons kemanya okoru ewe sana wana kina kyo montada ke ramanya buya tamana ngakir medanto barba ko tajinsa se taramanya ngikere lakini akoro beka uno mo akir bana montako manya hodeyo otake nabonda konyetomere onyerigereri asetayo yateneniri na kende ngeakorwa igo yabegete na tige kina kirikera kiranacho lakini order chirichi arusetugwe no chiro buya sana twenda sense me finance act ya 2023 na ronja ekoti yarweda matuko hatano kama otegaru kema wadana implementation ngakiki kerengete Wakili ekine kekeirire na omutata na abande nabokere kina kebwate engencho yo wotaka korigire na ekekatiba amachika ya etetiku as a finance bill na etetiku borongo na zingatiete katiba ne Richiko
so ebipengele mbilo biro mutwe byarekanire court ya mwauna goika asogocha gati kere court nere riba galyo mwario ryo kugayana neroche nambiro robya orokire na omutata na ababande bako pinga mbabuate sababu yoko ya uchioda chukorate neni so chioda chicharuwe tuchogoteneni eyune kawaida ye court akore yarore na ribaga naire ryogoteneni egento getege korire getakorire buya no kubwati Richiko lakini omoerio nabe court yeraike echikorusia ebipengele gete as finance tegweta yonsi ya nabe kurusi mbiro birarusi nabe rabe kurumaega mwetaba Kenya ekitogo sabaneke tigato chengere obuya bwe Richiko ne katiba bibi antu achenge tena ya tugutiru eta zingati eta ma ekatiba inkirendo tutago chengera kare finance bill ya teneni Richiko eriko na chechinsa mochonsi bele bosina maiga wakiri bana karo turidu gukora sense be ya finance act asinini ingomba takira ko machigu ntwarana ndi ko diya de na kira tegererwa iprekamenta maguta narana ndaga yabona MD ya maguta agosibra atakire aswerunere kona nini chiko oko tasika chioda kurwe court ase serikali ya rogoro ya igoro ya umosike Dr. Ruto nechi serikali chechi county na mwofisi onde bwensi orobo kolere bwe serikali na mwananchi onde bwensi ore private citizen chi order chi court lazima chi sikwe chi order ngorwe uchiregana to le momo gondogete lakini mwagendera kole nabo tokora negente gezini so order ko ya rwetwe court yote ne finance bill obo menti obwa mabuta na IPRA obwa tenene tibune kote karo ya tene finance bill etene 16% ile ya tenene etigarat 8% so ogo asenkaranse uno mo Kenya mo changamuzi we katiba ne sheria ne rigoso IPRA okonyo mutu goi kama amachiko asikwe na likanyera ande mutu rori Kenya atikwa egande Sudan ntwa atware Somalia moizonde lakini wan kwaren kike ngende Sudan nkoko kikere ngirgo so tigama chika ese osikwa ense yetu ya nanda moto tuenda sense ya jiwar music kataristo ko roto ma osa de space of ajali de saadi kyara ngeto bigeti tukurara kwenda yonsi na haronare e faida utia somo Kenya uli turugeti asema bia mtu wakara bia bana kana tubwatia asema bia mtu so marje SMS chini bali mwanti no muri mi murobelio asema bia bana jiwar administration secretary this Wakili mbate duna ni go bare constituted ose mbabu ijikondio liko bara obabe ansi ya liko bara unconstitutional sense ya Kenya lakini abande loje bajire court of appeal ngikirengeta sense yetu ya Kenya umate court igero egayane so court asete yetangire kiromonde na batlibaga na uru yaye koende court but ase katiba ya Kenya aba banyerigete katiba ne katiba ye karingorigwo ase aba chi expert na ande karetwa ega keruchikura chikuru kwa referendum gepengele gyo gwanchera gotwara chi assistant minister echibono chikuru kubono chi chief administrative secretary asetayo chirikire asetayo lieterio ndirikiri andons elieteririkiro ni cabinet secretary elieteririkiro principal secretaries asetayo dirikire ncherateyo turateme to soye erieteri meye katiba kuru murango maega aba judge bari batatu Kimondo Avishram na Agwenso Gute ego ba digerere tinkie katiba gote bakaira na nande bakarigere na ebin biribiancheira seke katiba na abantu gusikana asogochora public participation bakanyona public participation ya koletwa se aba CCS 23 aba band 27 bakore iri eba mente to marieta badai egento gya kabere aba judge aba bakanyora na ibagandiyo die sheria ne katiba baranchere
omosike president atwara abanta ba 50 ase eserekari nandi nabo bachambwete keregento na kobekanse na korika nke Richiko rigoteba nandi guchinse bagachamba bagatana ekine kengiete tiku ye na chirega yagotebega naiga sonto kogenda isiko ase ekesheria tubatinga tuku na presidency na ekine gete kyana chetwe kegutumeka kuna chekine ke kyabona so court of appeal bachire nandi nabera ari court of appeal agenda Supreme Court lakini asenje uno mu wakili asendigereti ekine kegegochia gochikerego ikaso mwario ogosie kapi kera uru na babegete agatumio mutwo mokon akabatigo bagakore gasi batancheiri omosikero to babekire lakini bono gekwanda court of appeal ketugutwe nandi kiru court of appeal kenda Supreme Court enache egesie kapi nandi getairani gugeche kunya gochanda bakenya ngigira bene ase court of appeal ise go overturn aya kwane to ase high court ne tebe na bona ali never go ahead di tangani wa Brighton akara ba judge ba karansete watatu etokonya ke bench ya 3 judges oyo tari mo judge oyo aba judge aba batatu kwa roche bons pie banchirane tena keregente ke ba bari ngorete a chance yekine ke konde court of appeal kegwe asende igere anke mono inande yutari anke mono tari ase interest ya aya Brighton UDA George Azimio George UDA ose president gosomo deputy president ogotanga ba CS ko ba appointed in Kenya igere interest ya katiba ya Kenya sheria ya Kenya na aba Kenya inchomo nyene nimbwate basani babire batatu barenge CS mbwenda guchenga na ebare gochorwa baborera obisi bakonya sobokoreri lakini katiba ya tenjereti ya kandi ekoti ya kandi incheningo igongwanchera nekia koti ya te amanju murigate kwanya robo semi so toga jage to murubiri tuhara kwa ne amange ari dwar gora kora elikab budense mo to ndwar kwa na direct ari ko turaranga kayense ikire naninga yere pande to enda setup girit kurale karondo ji nambare bare se murubiri wakiri nino je Kisto njali ate antanya kwa maja murubiri oyo okindi sima tena good morning I'm in I don't want to miss out the show yasana ade anwale bansi kwa mpaka ade ana kina nchino onde imeyeri chiko biya sana biya kabisa nindo jena lidi nyaboka ade na nkwani wakiri ni autobo semi nande oto igoro bongo igoro yeri chiko mwana sababu mwana to maji SMS cheno asemambi yaone wakiri twende soma torora mangana ito yespesi iyo mwana asociety lie anene kare weekend to akwana tena jare nsenye jigwetera mwana antoka kwana na anita keri gotango kurende atodora kwana mwana na bwateri baga lia endirie lia society wakiri the Brighton tuara kwanda mangana yua yale current affairs chense yeito osene county yeito lakini otwarenge nonye twatete tukora mangana twatete weekend na twakore moyo mwana nayo kamanyigoro na mbaro baburi maswari getabera atatu igoro y'abana so mbuya tuyiraneri oyo omoboyo otegerete nonye gasireiri Sara na babu ate concern yeyo kere mbane kumuri bari bamwake bamute naga ritanga uri gwachage turi kore tiwe bona especially omwana nereriye igonta tukonye chaka iga omwana nancheire kobo munyamwando yani koriti yani ko omwana otareka miaka 18 ntu atebto omwana no onde bwensi mwanya bantu onde bwensi otareka miaka 18 osimwanya bantu onde bwensi ore miaka nse ya miaka 18 oyo naero ko kumwana umuntu ore miaka 25 oyitari mwana so omwana nancheire koriti ose amaria isosirire ose nginosirire nancheire ekatiba ose Richiko erigo tena omokenya onde bwensi nancheire as a private citizen igo omwana gotene private citizen omwana tari serikali omwana tari institution omwana nancheire koridi amari lakini oboridi bo mwana kera tabwati egento gekoro kwa identification documents yani eria amasakara ayo obumanyi ariancheire ekero ogotware egento geto so kobo monyane egento geto
amasakara ya nararia ya toteba amasakara ryancheire ryo gutware gento ase Kenya bono iga igorire ekebande igorire a passport a passport ne kebande igora abinyore ekerore miaka 18 but a passport ngira na nyuma a passport na riri sakara elimo asama sakara ya manene amana asimwanya bantu ndi bwansi oyiboiranse ya Kenya a birth certificate ne rasma sikirumo kwa ngibure ngibure bakire ekebande no muntu ndi bwansi oyikire miaka 18 asiri chikori yabona mbono baraje ko chenjia barwe ibande baka abana buna bakwiburuga bayegwe kebande a passport mo Kenya ndi bwansi oyiboire Kenya nonye no mwana oro mwako yomo takuri na ndege aida aiwe passport yaye iyo kuri na ndege gose e passport ya gosengina endo osigwe erieta ya element ororo kwegure chinsagi chebere njiruri nande keroba aruro boiko bwense nge bande kyobwate a death certificate ichibone certificate inya chiamana sana chiamonto ndobwense so omwana tabwati kebande igota akorite boremo mwana tabwati kebande igota akube kweriete yandi kube kwase logbook yegari omwana tabwati kebande igota akogenda koigore account yebengi account yebengi omwana ne birth certificate yokoira ne kebande gekyo moibori nandi kwamanya kobona nayo tenenete account yeyo paka ike miaka erianje 18 ichikondi tangeti mwana koriti kusikutwara mali lakini omwana uyu gakoba nse yomondo yani eriye korukuna a trust toruchibona no mwana isana ngina basirire akare binte bikuri kweli tariyaye ebikuri kuna umwana uyu gakurukwa Thomas XX isana ngina basirete lakini ebinte bientenenera yaye igere Brighton makuru paka ike miaka erenga 18 yego 18 na no kogenda go change bono rete rietario umwana abo morite ibana senzemo yuko ire bintu biribyo mwibori gosene krasire gose mwibori ara atarasira na ari kero mwana bintu byabona na bibi atara 18 Wakili yes mwibona bakolika lakini tekoba elio komwa full ownership irase erieta ririo mwibori ose eningeniete gose hangeti keta bwati sakarariria rieke bandi rikuri kwase title muche title title mate matukaya ge bwate lasma ekere kuri kweli tariao andu ekeri kwe eritaria erikwe ekebande kyawe namba ekebande litane kyo ni namba ekebande ose namba ya passport ekeri kugari bona kere title ya gosoka abera ari kwa marieta ya bana abo eri kweli erietaria yao Brighton emanya ko holding in trust for abana bali bachanwa amarieta Wakili roto ndede ngora turana abana abange kara bayibuli babasirire ebayika bachandwa bawuruno endemero yabo endemereri yabo se bayibuli bakure mbege tukobeka abana ababo se endemereri yabo ngobona takire ko abayibo chiange jya usigadi na jide ko no kubeke mero na yaya obole mubono bwa abana abayibuli babe basirete obole mubwe chintakana obubwente gutigara ase chintakana mbubwente go change ubwande rieta lyanko yabo eyu yakorira mono bacha konyora abana ba change bwa change igwe abana bacha gutware challenge kero ye gabo ikariria kera abana aba barenganire nande bono yabeterira abana aba bagende kigambero ukikubo no buri mubwata atambwarengo bokarunchurwe rieta rieto bokarwe rieta Brighton bokachikonchurwe rieta bokabe ku George Morara mbuta kerigo korbo obole mubori obwente gutigara bado erieta ririria ya onyagosira gose bole mubori botigare ase oyo bone anko yabe kubari erideti lakini ekobe kubuna interest igare trust igare o intenenera ya bana abambaka baike myakeri yabo yo gotenenera mari yabo Besana Wakili kwa manjumene nuwete na tuandete kukwana semambia bwana tukwana igorodi ribaga ari omwana ase society ndiroro meta bantu bande basirete na bagandi omwana ero mwana no mwana atabwa dise yende yonzi arakwane
umwana era nabwate no space ya nabwate ribagara kwara ru mbirengere ndo kwante wiki era ru mbirengere biaye nonye nase gambro gusino nase society Wakili. Yes, Children's Act neruwete libaga ora kumesana mate Children's Act yenya neruwete libaga mpaka abana batwara abagarayi babo none chiskuru leadership mbabwate mpaka president yako lichikeriria Children's Act yabono neruwete libaga na right yo mwana tokunye suguma guchenyasi umate right yo mwana getrekwete kurukeritwa kwanete na African Charter for Children's Right. OAU, Erebon African Union, na United Nations. Chi instrument ye Kenya ebegete sei na chichibegete ekegingi kia inki right cho mwana chirichechi. So eyogo teba omwana gutware right to kwane for example ne a right ya representation. Katiba ne ruwete space na kiromo Kenya. Omwana no Kenya ali. No Kenya. So katiba talige ero egambera bantu baikire myaka 17 abanene boka usabagaka usabangina bose yaya muntu ndi bwansi oyiboiru oromo Kenya goso orikiri oromo Kenya katiba ne yaya osine bwante kumotene so omwana nabwati chi right chance chirikira se katiba teye bwante kurusikwa abana bonoiga egento kebe kerikire bobe osige okorwa ne county ya Kisii abana mbabwate libaga goetera chintenenera ntwaba bono turabanene Kurike petition yogo pinge gento kia irti kera se county assembly ya Basongo. Abana gwetire entenenera. Mbabwate liba yogo petition e parliament Nairobi. Wetera ase entenenera. Barabanya ne mbairi baga yogo kora. Kero mwana inyoraiga. Ntubwate Richiko likor kwa contract act. A contract act neria ya mapatano. No nakyo rata beke Gusii okubwatana. Mwana tabwati egento kokuna chinguru chogo swaso kubwatana. Tabwati. A child has no capacity. Yokubwatana to sign a contract. Mwana tabwati capacity. Omuntu salege to omuntu tabwati capacity. Omuntu ole fukara, ole bankrupt. Tabwati capacity. Abamba tato nako bange. Omwana igara signerwe contract kwa niaba. Inki nako andrabo igo. Tata mama okure kinde miaka 12 lakini amabuta ali amanene arosi gugalie junction na ya tata na mama aerira amapatano nabwende ko bariniwe ngoro no mwana oyo ko kuchoni bweka na ro moriti bwa maria omwana oyo choni miaka 12 bono anko yayo yua orare Brighton na yo gochikomo signeria kwa niaba yaye na be contract ekori kubuna omwana oyo John nere omoriti bwe mariaya nere omonyene itatu mwabona rwenga omonyene amabutaya lakini nje Brighton buna isemoke inche na musaineri gaga kwa niaba yo mwana oyo mwana tabwati legal capacity yani okonyara wege sheria kobeke se ya se contract pono bakire karoto kwa negoro ye space yo mwana as society ngairenda mangana ya arepa jadi repa go charo kero bantu batakire ko mayano mwana bwate libagalia child labor na karoto gutumia abana bobe child labor takobo to iso komanyama chikaya mwana tago chutumeka korosie stadium mweri mwajaga korera stadium ne serigete bono tonyore na abana bakisi primary na obairiru oro na makombe bachikorema barosie stadium eyugere an inhuman actors abana onye nkonda kurema bare stadium igo turabairo kurema stadium uneke orokereria CBC yero bono bamanyo kurema na kikoko nakikore bagenda barra na stadium na kia korosibwa elinde yani twin steel you see chinse chinde Japan Singapore echichi atumire chi system echichi cha CBC ne chyo kobeko musingi aso mwana kumanya gento gete na kige yego korwa nkwaro che na CBC yabaganirwe na ne subject kichi na ninga chiko chikoelekeza njire chichi science njire chichi mecheso njire chichi culture njire chichi humanity chi English echi bisonge bine biswahili koira abana stadium eri abasongo bachikorema eyo child labor
lakini koira abana aba as a way of teaching them of grooming them kumanya how to go about in the construction industry in how we are going to coach Korosia stadium either child labor eyebono gekoba looked at as educational academic space education space ya academic academic space igere into theoretical and practical omwana komokoli kende gyonse yechinguru getali boronge getanjiri na sheria getali no gwancha ku mwana oyo eyuge ko ku child labor lakini gokori omwana gento kende gyonse kiri boronge yege sheria kiri gyo gosomya eyugere practical aspect of osomya mwana kwarore binde bibe na birore go chansoira nense abana ebina byabana abana mbatakiriko koba exposed as amangana ebina ekero kebina ebina mbiro byabana bana batanchiri baretwe motuye ekegambero batake the protection ya batake orendi bwabo ewo kongabera mambi ntubwate kina judgment yekina kyo mwana sagene ase koti abusongo aspect ya moinyore abana bali mbalete tukoti mbalete tukoti nakitwa akorete kina keri through virtue through TV mwaro chega agamo mwana uri gakwiraneri mwana uri antwale ku expose ari atuga ari court umwana uri gabwante ne Richiko rirwete bo ne bintu mbiro byabana birakorwe nyuma ye chi emerango bantu batayigoswa gusa abana aba bebine bibinde bya sexual offenses mwana takoretwa chikuru ubushahidi mutuye court umwana garaenda ari ubushahidi imeye gento tokuruka echemba naka nsemo gati echemba ne court eli obishomo erumu eliyomo jaji nakurwera barori etabwati bantu bange bakumurigereri etabwati bantu bange bakumo ringoli kumulingoli eyine katiba ne sheria ebegetabo umwana tabwanere tikobe kwa amo nabasibu banda abanene b'emyaka emenge mwana takoirwa abe kwa saliri ya busongo amo nabasibu balia abande chiadko baitete abande baibete chisugu balie barasari ebirengereri by'omwana wakire karutandira tego mpama da gibore gati ekartu kwa na spaces cyo mwana society na rights cyo mwana society chiraite chire tofauti chiraite nchiri obotenenerie bintu biri bibwante koba byo mwana space yo mwana in the society neri ebuna twakwa na omwana nabwateri baga lyoko lead ya mari omwana nabwateri baga tabase koirwe koti yakikuru bushahidi mutu yakero muntu omwana nabwateri baga lyo gutwara representation buno mwanafunzi atware achore nkoko mobe president yaye ngo secretary yaye nge welfare ngo kumotenena space yo mwana a contract mwana ichiko ndi mwanchirete ya sign ya contract lakini space yo mwana neri na bago sign ya contract goetera omonto igete ore myaka 18 omonene omonto ore majority lakini ore bona entenenera you see those are the spaces a space yetu kwana na omwana in the criminal justice system mwana taigo sibwairwe echere ya busonge yega omwana gakoirwa echere kurukwe juvenile jail ine yabana be myaka gete na ane tubate echere gete koko postal establishment facility ya monere kare kusikusa ya alimo ino western aya ntubate manga approved approved bono kwale trange approved ndo chino ne rieteri approved iko dirwete na ba komonchoreri abenge rehabilitation aso mwana these are what we are talking about a space yo mwana yo karto na tego Wakili akego ngonte biore a space yo mwana sense moyo bochen ni welfare yae kiara wekatu alense moyo bochen nero ngakia ko ikere space ya lakini kinege gya asagi ne mondona tekire kumayana mambia no kuna ju bene mambia ne judgment mambia mo judge na chana che buna bamba buna kuna charende na bone kinege mamere ko mweri
judgment ko na bera rwegu mambi and aba sentence mambi lakini akire judgment ya ruru nande egento kyo mwali ngocha kirige ko na sentence Igama na bera be mambi judgment iru na sentence yebe ose judgment sentence judgment na sentence is one more or less the same na bo mambia nto bwate amatumaini nto igukwanira usitinko ntema na kyo mambia judgment yekineke twa rengereiri twa ligereiri twa gambire kuru December paka mambia ngugikora tuli ense monero jonyaro bwene bwaye yes mambia kana komanyukere mbivu na mbichi mambia ndio tukanye mambia torena ki ekoba tutarana ndo species yo mwana sense ma afya ne weri vane ria kroji de yuzi ganda kumnyoga ninjire ntesa na Wakili ndio jina taizi amisia tena from Nakuru watching live and listening my morning greetings go chesa bantu bonsi barwanda de go tegara omoro video ngo kwa na Joshua amisi na kerobas espon biamono ngika sesi miga na ra wadena hero na wale me yumoro medindi miyaboke adena egaki biamono Wakili tiga bana ba space yabo toisoko bana mbaire esko yabo ne space tanganonye nogo tareru tanga ngol kobor nabagote bana ngale bana bamanyire na space yabonero tanga terigo tareru John mamanya de no arime yumoroberi Wakili bonge sana gogoto hireten kila litko dia aramiz bia sana sindi yaboka de no arime yumoroberi anapongeza program de no aramo naintwe mbaka omwerio Cynthia iPhone kurujina ya mosojo nera de no arime yumoroberi akapongeza kipindi asemambi ya abonia ngatambo gergi ketakire koirerwe ase abaibori bari bakunyanyasa abana babadari ko bari bagari sign onena bakara ko batari gitire ya getambukero ne riase challenge to bwate machika ito a Kenya tararuribaga osa uko nareri gwetu kwa Kenya turaruribaga kero getento bwata bayiri baitu bari chinse chiri chamache mu no ninche ona karanse tenga kumi oyo mubo moirione na cheto kwa kakanyaro kakae akanyaruka akaenda kabwate sime gakera basikari esime na ikiruga nakiru abasikari bagacha bagaikamba kaga umate kali bwate che system yabere tofauti na yeto amen to gwake sime bwate una ari to bwate mabuto oseganya osukwabona no bwate gari eche kotuoy osukwate una etoja gocha mambi bona ba complicate bone mata was ari chinse chama chengumbu igonko ubona igo wake simiyo kaiga abasikari no bari sikumwa abasikari bagacha nande bakabogoryo oyo moirione bakaenda nere bakatiko mwana orinyo so amachika ito aisego ikase ako bekwa atwaro bokoreri na ririo katorabwe eseye yabana ko dulumewa na baibori abana abange mbadulumire ase chi nyasi echi emechi gitire chinyasi mechebekire chikayaba mechebekire chi ebinagwa mechebekire chi bakora emechebekire chisengenge abana na abange sana badulumire Brighton bona bona to kwana lakini mbabu atibaga ryogo soa osiriyo gwekonya kurwaso otese koko babwe enchira yoka turakonya nekero oboikerani no bokoreri bwa machikaito eyemo negerete no kibuna tugwikaransaga igondo chena ake abantu batwarira obumanyisana igore amagana yama amare mutwagambe twasomiria amane abantu bamanyire bakire no bumanyi asa amagana ya oboride succession igaga se TV yebona na ikaransa gese twasometiri succession babere batatu bakire bayikobishana bande y'Wakili engwa asometi buya tutayete tokore succession lakini ntubwati bese oratoboria na kyo tokonyo turikere osotorokere na kitokurike gente kitokore tobo manyibwe gesheria andi twakorire bo ntuigo seri muntu bachira saba advocate bo eso muchito buzongo ose Nairobi aba advocate baba konyere kere ira yeto no bokoreri oboikerani bwe Richiko neke katiba Wakili jibro itu bia mnyo kirana rigwante ndo de dakaya masins de richao ogende engo no kwana mangana space ya mangana heriti
na welfare y'omwana tokorera bwe sari biro bya myokere Wakili ara na tena aringana ndiri yari ngiguru ya Kisii University anene bona kro kumusana Wakili na jama ba tena tige kyombekeriya Public Service Commission ke uri bagari ayo chore faisanjiro takire gocha abantu batena abantu bakara go so assess system eyo na jibi ndembiro no ene story ndo akorete na no hataka uras udanga kwanye kwandra kitimeti usinonye kwande nero otobo semiabu ngakirichi gori go teba igoro no faisanjiro tera agenda kotini era ntange tinkwana na no mwanchunde Kisii University no na somete so na bongo teba na nimbwate right yo kwana obo chori bwo mo vice chancellor ya Kisii University ne prerogative was a responsibility ya Public Service Commission ya advertise chi application chikabeko so bali ba begetwe ntokanye tore shortlisting ba ko shortlisting ya ko engagete ba ko demba kwere ndero bare kuralia bas ya edide tiga to alibaga Public Service Board Commission at chore a vice chancellor but a vice chancellor to expect that yebo ne vice chancellor era imuki era take Kisii University to another level ake we damaskani omoneno ne vice chancellor akamo ikaransirega akama no mogaka no musikwase Gusii nero obete first vice chancellor of this university na ando okorre egasi engiya lakini ekerego ikirango komoriti no nere tigatene ne kando takwana taenda matanga gukwana guri yo komoriti ya onde bwensinche mwana siasa onde bwensi nyombe nde yonsi ya Gusii uno nyombe yenere bwente gutwaro vice chancellor ekitike bantu kocha na chiare twe omo kegere Public Service Commission ne bwatali bagoma tunonye ne chi application cyanko be kugali cha monto ko risko yense na bango wa apply na da go vice chancellor ngoro Somali yeli bagandiro vice chancellor amangana ya academic so long as are omo professor we commonwealth na bwatali bagali yoko be vice chancellor ro so ntuta edibo nyomba so oyo ra chorwe lakini ntuchenga kero tokorana omonto chorire osobe kiro vice chancellor no yo itonkaga ko yana ndai akore egasi abineta kera university oyo bwato bokoreri ugo isana so kero tokorigere gose kwakwana tigato tigere Public Service ribaga chore Wakili sare biro bitu byari nan kumyoka kwarenga sare gwantebya tonto gorera uro basembi abo mwerio asimambia boni ngamura gosingo jikwira na denje enkore recap ngore lakini bono na branda kani uro basembi abo mwerio kera nasinaro kumyoka emiroberiende tumene weekend basembi abo mwerio na mwerio nda korre goro ya special mwana as a health special mwana omwana karari kiru eliyogari kiru mpanado nayo kwenda komwa eliogo elinde tiganti ntumia mariogo nsariye eliyetariye company gete nayo chencho mwa eliogo gete eyo mate ko ro mwana erachaye yobo ruaria especially mwana asa mangana yege afya omwana gabwente ko gwa mazingara amaya aye kwegoki umwana gabwente ko egwa especially umwana no wancheire komwa guidance na discipline lakini ta discipline tu akwane tegana gosibe to umwana amagoko na amagoro asenge chago sete na ndumuri ne endagera umusiye krasigete umumurira amache asobokendo yaya especially mwana igabwente ko ba discipline lakini discipline eyete basa ko twara excessive force teba inhuman tebe yo como dulumu afya yaye ose psychology ebirengere byaye ego ke mwana ale nduki afya ego kale nduki afya aye guribaga ale nduki afya na to korere to teba na chi challenge chiro chi nyinge cyo mwana ko nyore space asenge cha machiko aye tatara ikirani so tuchake ko implementa machikaya kurunyomba ime eto kina toko abana baituri bagana barabu bachikonya implement ya sabana babo wiya sana Wakili na round tumera liboria ombori na umwana era takirwe go space aso sasima umanyatego lichinsa cheto cyabachinge to gatige bage weekend lakini tyangiraneriye eyo asebwango
chi family nchire turwete omwana one gari kabara kya osoma iga chete rusa gante na tata igonta gete kobatiso onko goka agante nchen kobatiso ase kanisa ya AIC asenge chondo mumanyi bwe katiba na Richiko tinche twata yo mwana na toy kubatizo tinche twata na to kubatizo kanisa italiana yaya yo na mubole tibaba nkyota getengo konye o batizo omwana omanyene onachire kina kanisa yawe ise nera lakini onachire kina kogende kanisa AIC ya ichore asenge che skuru ale akanga kishabuna na isane kirene kanisa ye ngochi yona muboti na kingo okonya na nkamo guide na mwere support na batisu wango iga so ejine nkina kwanirabo abayibori gato abana libaga dio oko bwatia chi ogotaka kwabo weke Kristo kegera to kubatanga na bubago chabaika bari bel ba onchuka baba chingiti banga bono bonchoka pi baganga Biasana Wakili ibiro bitu biarira si tukuri alera sense me Richiko kiare meroberio interesa ke rumto ade anuare me meroberio asinjira berande to bwati asema mbia bwana wakinto ko sense me Richiko to merane weekend kana turanya ore biro bin biamono bright biasana majumuri ngoira na ngore likapa sini ngore kino sense me Richiko to akore rabo to merane weekend asiri tuko diaramis asante sana Wakili biamono Ndizi TV Ubwansu Gusii. Happy Sabbath, happy day omwanju muligire begeta senikia Ndizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwe Sabbath no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia oikera chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwe Sabbath abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito ngomonto yo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka yonko igore byage igore linde ndia mutukonzi no mona matebi omoririo yo rero nagani ubugima bwao asenjirende ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amonaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure ari subi asibirengere byagobire ari no onye goko mwa Yesu Kristo teko bako ngumorizi onyago koranderio mundo nga karuense mweko nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba to kurigereria na koerera anene alianyare kobaga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara koba to gosaria so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigotebe nga missing ayore inchwe onyara koba part of the family diyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo 5:33 na byonsi na momenteru ase entunde ya gatatu neyo mwerio igotogo soa ime ya request tower Nore meire nechibesa choko gendereria na gokinia obonchorere bwao Musoni Microfinance ni gotoro asengencho yao Goru atore chilon choko gendereria meroberio ao yo bonchoreria buna kugora chilori na boigo tractor choko kora obonchoreria ase chiskuru chiabanto nyene chirigetie kwegendereria gose kugora chibas chiskuru boigon koru atore chilon ase abaremi na bonchoreria ao Ngoro kukare ngoche sori yankonyire binte binge konyorande chibesa kurororo nagurire ngombe yani ndagira nagure obotu nabeke ebimeri ebibyesukuma spinach
nabogorie bituma nabeke etinga yane nanyakoni bono ngwati baisi abanyabiasara bamingi ninki musoni mobogori chibesa mokorere ebiasara tiga goikaransa isipo na chibesa chire musoni wane tokuba arigania se musoni microfinance onde bwese ogane chibesa chokore biashara se biashara bia biranirence nabagocha musoni tomokonye go boost e biashara biaye Nigo toreme omochio bosongo asamaga cha umoja egorobe ntangani mbarabara ne benki ya cooperative usasa mange tonyoro wetera se namba enoti isano na ibere isato isano nemo isato isano nemo ibere Msoni microfinance ya masa Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyomu chukisi nkuru wabare bokorani ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe gochakera chishilingi chimia isano neiseto nemerongetano na boigo setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomu chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ekerole asumu chibuogembo nechise muchietana ine eduka ya Mark Electricals Wholesale ejire registered contractor nigeko ni achi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi cha wiring cable dropping cables ni chindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebyobu byonsi, goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibuogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko. Gosoba keresime ase namba enoti isano na ibere isano niseto isato eyemo kianda isano inye gose enoti isano na ibere isano na iseto ibere maragatato eyemo isano na isato. Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Biamono mwancho muri Ndizi TV akautu akoro muroberio yo anene kwa kiri bono osokire ekero abwate miroberi ende yedi tuko na abwate bina korende rero nigate masana gwikase studio kagargo kwanda aberata toto ira mangana mange iri twakwandira nsemeri ye finance act ntwakwanda igoro ya chiwa rumuzu secretaries igoro na bachira se court of appeal bari bakwamereria ntwakwanda igoro yo soro bunanga kyanyara ga komomojia kidifo mbeta igoro ya mangana DBB Bagonto akwanda igoro yo mubunge onyari bari chache Saidi Chanda nene karanyara ka otebi bari bari nkasinza me asimi barota gereko so ase UDA ko badena yaya baire ngora barabuni ko bakwebiro bya magega bagonto arigerina amangana space of the child in society bagonto arigerina amangana ya Kisii University igoro ye vice chancellor ngani ekarate ana bon mundo de otakirwe sona ni ase ikyombegeriyo kolika osekeria ya public service commission ya korega siao ya kera de vice chancellor
oyora kwa university as orogongo rwa Gusii university ya Kisii na mange twakwanira aniro jina William Sulemani no arenge miyomoroberio na ndikere text ya karate dembori wa kiribori geta kurende ni elina ntaiga kurora lakini awakire mbyomono karo kwarenge miyomoroberio bwensa kya bona mambia asinde yaboge safi asibali mwarenge miyomoroberio amashabiki anonsbi baba Okinyidismas ngobakirambye mono baba basi kwamba kambye mono bali mwezi mwarenga somoroberi tukura rero na abakirambye mono hari badikirera korwa jinsa majidi cheigonga bo mariba no arengeme yomoroberi sanya tundo masongo no arengeme yomoroberi Teresa Kemto Okinyi Eunice yule mmoja Makindu Gatuma Taisi Amisi na mana abangi mwezi ngo basaba mbakore ngo bakirambye mono asingenje yabene wakira ante ina ane babu atemiroberi ende asensemeli koti boigo mbabwa tukurobekana kwa Wakili mbabwa tukurobekana somo chibosongo anekerba komochi iranda registra asensemeli ya Kisii karbata getaru obisi korengana barbe bagotena bokore bwa embravo bya bone batete kumosuguma kurobisi korabaro kurobekana asomo chibosongo ngomba chukwa nandire nyoba chuburari ekerba ojigoteba ngeko rabatete aru obisi asobo koreri bwa ino muchiamo randa registra se county ya Kisii usasensemo ya Kisii tigankorera bwasiri tukuria rero manjumuri tumirani tukuria angyo asomoroberi bwensa ke tukire chuma ana sensemeri yebwato ke Friday unyurina asara nyangondite cost ya co-host ya ni gasiri mamu mwabone kabandira tenemeroberi yokomweni abwankyo ekali tukuria bakumrusia senkendu ya hema I think hema bamoire senka lia ucheseza meyo gembo badbante ina by direction itinda nyotomeru buya anga yogweta konde sara ko nyentomera nitawapea direction no nyengwetera sasa meri mitandao mamanyanga kito kwa mashabiki ito on spi senjera ya bene ine mambengia ankoba kirambye mona kerma chora koba imeyandi Steven Robonsumo Gusii kenda kutobwatikira lituko shouta nero renge producer yane ko asenza meri ya studio kwenda kuna Mario gine chibi chago cheira senjera ya bene yo kabe ko kutobwatikira mambia atoja kai 12 twakora 5 igo ni marathon moone gasitu no kugutura na gotebina watu aralitukurigia tabu biru kunyo binde bwens miamana mashabiki anonspi ngobate ibono genda kubati mirobirinde yandi Steven Robonsumo Gusii choshota na yambye mona karo kwenda kuna Mario gine chipicha aikire ose abeire buya agento binde byonse bitomete binde biro sirimo makomanya bantu bitako chandeti igona bagote na rero mbyarenge buye go joshonere wakishirikira kitu ilikuwa sawa ase imambi ya aboni genda gutobwatia ase mirobirinde ya kredituko diangorera abo byamona mashabikiane igo kabe ni tukurigera tabwatu biru kunyo binde byonse no botambe ngo de negentekia negentekia nsune yansone nige kutoka imeyandi Steven Robonsumo Gusii Eliane Brighton Makori Ndizi TV, ubwansu bw'omu Gusii.